Bueno, familia, pues nada, como veis aquí estamos desmontando una esmeriladora de banco. El otro día buscando por internet, por esas páginas ya sabéis de compraventa, pues di con esta. La compré por 10 euros y da la casualidad de que es la misma, el mismo modelo exactamente que la que yo tenía ya. Y la tengo un montón de tiempo, pero bueno, de esas casualidades que cuando la vi digo que sí que es verdad. Es igualica, la misma que la mía. Con lo cual, pues mira, hasta estéticamente nos va a venir bien. Porque vamos a empezar a hacer un accesorio. Quiero hacerle en el lado derecho, le vamos a hacer hoy una lijadora de banda. Como veis, aquí tengo un pliego que compré de lija, un par de ruedas que tenía por aquí de estas de teflón, y haremos el rodillo de aquí abajo, y con una chapa que tengo por aquí pues iremos cortando lo que nos haga falta para hacer una buena base. Esta se la quitaremos porque esta es la de la piedra y esta es muy pequeñita para eso. Esta se la quitaremos y le haremos un buen soporte. Y nada, vamos a hacerla en plan vertical con su soporte para poder lijar aquí, y una base que llevar aquí detrás, pues para poder apretarle a cualquier pieza metálica o lo que sea que haya que hacer, que apretar un poquito fuerte también. Y nos vamos a dejar una lijadora de banda estupenda. Y en el otro lado, ya para otro día, ya lo haremos también el vídeo, quiero hacer un plato de lija también. Le haremos su plato, le haremos su base, y tenemos este accesorio simplemente pues para si tenemos que lijar piezas y toda esa historia. Y la otra que tengo, pues la dejaremos con sus dos piedras para que siga haciendo su función. Las pondremos las dos juntas, una al lado de la otra, no sé en qué lado del banco lo pondremos, ya veremos. Y nada, vamos a empezar con el lío.
Bueno, pues como veis, ya tenemos nuestra lijadora de banda hecha. Lo dejamos aquí por esta semana. Y la semana que viene vamos a hacer su plato de lija con su buen soporte. Y ya pues la pintaremos y la dejaremos terminada con la firma de la casa, como no. Y hoy, como veis, estamos en el panel. Y mirad qué pedazo de camiseta. Hoy nos toca poner la pegatina del amigo Fermín, del canal Making Wear Tag Stuff. Os recomiendo, vamos, yo creo que la mayoría lo conocéis, pero el que no lo conozca, por favor, pasarse por su canal y ver las bellezas que hace este hombre, cómo trabaja y algunas cosas de locura. En fin, vamos a poner la pegatina. Si puedo sacarla, ahí estamos. Aquí. Bueno, Fermín, ya estás también aquí en mi panel, chaval. Pues nada, os dejaré el link de la descripción, o no, os dejaré por aquí arriba para que le toquéis, y os vais directo a su canal. Y como os digo, echadle un vistazo y ya vamos llenando un poco el panel. Tengo un montón todavía por ahí para poner, pero bueno, cada vídeo que subamos los viernes de bricolaje, pues iremos colocando uno y a ver si tenemos sitio para todo. Yo creo que hay sitio, pero bueno. Bueno, familia, espero que os haya gustado, como siempre. Que le deis al dedito, que os cuesta trabajo, darle al dedito ahí para arriba al que le guste, al que no le guste que le dé para abajo. Y nada, suscribirse al canal, darle a la campanita, toda esa historia de siempre. Y nada, nos vemos en la próxima, chavales, hasta luego.